Huntu pa nos pa nos por studia Palabra di Dios, ta? Mi ta bisa bo ku den e nuebe dianan aki, Dios ta bai prepará un pueblo pa kaba e obra riba tera. Hopi bia nos ta focus pa nos por trese otronan na Cristo, pero hopi bia Dios ke prepará su yunan pa ta kla pa hasi trabou. Anto siguramente awe nos ke bisa bo ku realmente Dios ta bai na hasi preparashon pa prepará su yunan pa kaba e trabou riba kada tera. Ora bo studia den buki di Revelashon 18 versíkulo unu, bo ta bin komprondé ku poder di Spiritu Santu lo bai para riba tera kinan pa kaba e obra. Pero Ora ku e poder di Spiritu Santu baha, manera dia di Pentekostes, e rumannan ku a dediká nan bida i a entregá tur kos na Hesus, e rumannan aki lo risibí poder di Spiritu Santu pa kaba e obra di poder. Ta p'esei e ta importante pa ami ku bo komprondé ku Dios ta yama mi ku bo tambe. Dios ta yama nos pa prepará nos pa e trabou. I den nuebe dianan aki Dios kier prepará nos pa asina nos por ta apto i kla pa hasi trabou di Dios. Un di e motibunan pakiko ku ainda nos no a mira e derramamentu di e poder di Spiritu Santu riba tera ta pasobra e yunan di Dios no a hasi un entrega kompleto. Pasobra e yunan di Dios no a hasi un entrega kompleto. I Dios ke prepara su yunan. Tantu den e parti físika i den e parti spiritual. I ta p'esei nos a kombiná e nuebe dianan aki di Aurora. E parti kaminda ku nos a kombiná e parti físika, loke ku hende ta kome i bebe, i tambe loke ku tin ke aber ku bo bida spiritual. Den e nuebe dianan aki, Dios lo bai na hasi preparashon pa un pueblo pa kaba e obra riba tera. P'esei awenochi mi ta kere ta importante pa nos por komprondé e propósito pa kiko nos ta akinan. Kada un di nos mester bai resplandesé manera e strea di mardugá, manera e strea ku ta sende den skuridat i tambe ora bira kla. Mi ke bisa bo ku ta bini un nubia skur riba e mundu pa tapa e mundu. Loke nos ta mira awoki ta komienso di problemanan ku lo bai asotá e mundu. Pero Dios, den su miserikòrdia, ta prepará hòmber i muhénan ku por lusi den skuridat aki. Ainda nos no ta kla. Ainda tin di nos ta dòf den e skuridat. I den e nuebe dianan aki, Señor kier prepará nos. Señor ke hasi nos kla pa hasi su trabou. Un bia mas mi ta ripití, Un nube skur ta bin tapa e mundu. Un nube skur ta na kaminda i nos ta mira na tur e paisnan kaminda ku e señalnan ta kumplí. Nos isla bisiña Venezuela nos ta mira kon profesianan ta kumpli. Hendenan ta hui pa buska mihó bida. Anto awe meinta mi ta bisa bo ami ku bo ta bendishoná. So ainda nos tin oportunidat di por sirbi Dios den un pais ku libertat. Awenochi nos ta bai pa e promé estudio. Pa asina nos komprondé e nansementu di Hesus. I segun ku nos ta bai den siman, algun di bosan lo bai bria. Algun di bosan lo bai entregá tur kos. Pa asina e prepará pa ora Dios bai deramá e poder di e Spiritu Santu riba kara di tera, hòmber i muhernan lo lanta i prediká e último mensahe di salbashon. I lo bo mira den e último estudio ku nos lo tin dia 24, ora Hesus bini riba nubenan di sielu. Mi rumannan, e kos ta mas serio ku ami ku bo ta pensa. E kos ta mas serio ku ami ku bo ta hunga e kos. P'esei anochi laga nos ban na screen pa asina nos ban wak kiko ta papia ku nos tokante di e nansementu di Hesus. Hopi importante. Hello. Bon bini na Mario. Bon bini. Apesar ku Beibel no tin un registro di e fecha eksakto di e nansementu di Hesus, Beibel tin registrá ku Hesus a nanse na Bètlehèm. Un kos ku ta sumamente importante pa mi ku bo komprondé awe nochi ta, awe meinta, dor ta suku ainda mi ke sa ku ta nochi. Mi ke bo komprondé ku Beibel no a pone fecha pa e nansementu di Hesus. Pero apesar ku no tin un fecha poné pa e nansementu di Hesus, mi ruman, Beibel tin registrá ku Hesus a nanse na Bètlehèm. Esaki ta importante pa bo komprondé ku Hesus a nanse. Pero esei no ta kita for ku un hende por pone un dia pa rekordá. Pero e kos ei a bira un echo di diskushon. Hende ta pèrdè sentido berdadero i kuminsá diskutí tokante un dia. I e realidat di tur kos ta ku Beibel ta bisa nos ku Hesus a nanse na Bètlehèm. Laga nos wak kon e ta bis'é. Beibel tin registrá ku. Para un ratu, mi wak akinan. Bos ki mester dale ku man awe mañana mi konkorda e man aki. Kon moderno nan aki. Sí. Beibel tin registrá ku promé ku Maria a bai biba ku Hosé, el a sali na estado di spiritu santu. Un otro un kos ku ta importante pa mi ku bo komprondé awe meinta ta ku Beibel ta registrá ku Maria a sali na estado di spiritu santu. Wak, mi ke bisa bo awe meinta ku esaki ta un un milager. Esaki ta un misterio. E ta importante pa mi ku bo komprondé pasobra dòkternan por splika nos ora ku e e e e sperma di e hòmber alkansá esun di e hende muhé I kon e ta bai forma pa bira yu i nan por splik'é pa bo den tur su detayes i luho. Pero apesar ku nan por splika kon ami ku bo a bini na eksistensia, no tin nun persona na mundu ku por splika e misterio ku Beibel ta bisa ku Maria a wòrdu konsebí pa Spiritu Santu. I ke bo por komprendé ku esaki ta un misterio ku ami ku bo mester kere pa medio di fe. I awe mainta mi ke bo por kere bèrdat ku Maria a wòrdu konsibí i el a sali na estado pa Spiritu Santu. I tin algu hopi importante mas pa bo komprendé ku Beibel ta bisa nos ku e tabata ta namorá di Hosé. Anto un bes ku bo ta bin mira ku tur e dos personanan aki tabata kere e Palabra di Dios. No solamente nan tabata kere, pero nan tabata obedesé. Pasobra awe mainta mi ke bisa bo ku hopi bia ora nos ta namorá nos ke purba promé ku nos kasa. No ta bèrdat? Nos ke purba promé ku nos kasa. Pero segun boluntat di Dios, ta despues kasa nos mester purba. I Beibel ta mustra nos akinan kon Hosé, i Beibel ta registrá ku e tabata un hòmber hustu. Ora ku Maria a wòrdu konsibí pa spiritu santu, Beibel ta bisa nos ku Maria, Hosé a disidí di bandoná bai laga Maria, pasobra e no kier a pone Maria su kara na bèrgwensa. Wak, esaki ta e manera ku un hòmber hustu ta hasi su asuntunan. Wak, awe ora ku ku e hòmber pensa so ku e muhé a papia na telefòn ku e ta batié, e ta maltrat'é. Anto awe mainta nos ta mira ku ora Hosé haña sa ku ku Maria ta embarasá, Ainda e no tabata sa ku tabata Spiritu Santu, el a kuminsá pensa un otro un kos, pasobra loke mi ke bisa bo ta awe mainta ku e kaminda di Dios no ta e kaminda di hende, ku Dios su pensamentunan ta otro for e pensamentunan di hende. Anto hopi bia ami ku bo nos no por komprondé e misterionan di Dios. Mesco cu José no por a comprende. José a pensa cu Maria lo haci algo contra Dios su boluntad y cu el a sali na estado. Anto Bijbel ta bisa nos cu pa e no pasa Maria na berguensa, el a dicidi pa e bandona Maria. Laga nos ban wak con Bijbel ta pone tur e asuntonan aki pa bo komprondé. Ke ta bisa? Maria i Hosé tur dos tabata konosé e lei di Dios i ku nan tabata obedesé e lei santu di Dios. M'a bisa bo ku nan tabata obedesé lei di Dios, pasobra lei di Dios ta bisa nos pa no hasi fornikashon ni adulterio, i e importante pa bo tin ku komprondé awe mainta ta ku nan tabata kere Dios. Wak, ora un e ta kere Dios, e ta kere Dios su palabra. Wak, awe hopi e ta kere den Dios, pero no ta kere Dios. Pero awe mi tabata mira ku nan tabata kere Dios su palabra i Jose tabata namorá di Maria, pero apesar ku nan tabata namorá, nan tabata sa bon bon ku Jose no por a mishi i ku nan mester a warda matrimonio pa nan mishi. Pero promé ku nan mishi, Beibel ta bisa nos ku Maria sali na estado embarasá pa spiritu di Dios. Anto un angel a bin revelá na Hose un misterio ku Hose no por a komprondé. Pasobra Hose kier a bandoná Maria den sekreto pa e no pasa bèrgwensa. Mi hermannan, e historianan aki ta pone nifikashon pa mi ku bo komprondé e Palabra di Dios. Historianan aki ta duna ami ku bo sentido pa prepará pa e pronto binida di Hesus, pa nos kuminsá kere Palabra di Dios. Wak ku Biblia nos ke fòrsa hende obedesé. Wak, si un hende no ta no por un hende no ta kere Dios su Palabra, e no por obedesé. Bo ta ei? Kiko mas? Pero, apesar ku nan tabata konosé e lei i obedes'é, tòg Maria a sali na estado di spiritu santu. Sí, nos a bis'é kaba. Kiko mas? E misterionan di Dios ta imposibel pa hende komprondé. P'esei hende mester kere e Palabra di Dios. Awe meinta mi ke bisa bo algu, mi ruman. Wak, no bai buska moda di studia Dios. Buska moda di studia Dios su Palabra. Hopi bia nos ke kibra kabes pa studia Dios, pero awe ke mustra nos pa nos studia Palabra di Dios. Pasobra ta mas importante pa nos studia Palabra di Dios, pasobra ora nos ta studia Palabra di Dios, nos ta kuminsá obedesé Dios su Palabra, anto e ora nos ta kere Dios. Bisa su mami bo kere Dios. I ta mira porque hende ta tira kabes. Anto tirando kabes den mente ki bisa bo ta kere Dios. No kere den Dios, pero kere Dios. Wak entero mundo ta kere Dios, kere den Dios. Anto un grupo chikí ta kere den Dios. Kiko e ministerionan di Dios por trese pa e ser humano? Mateo Ora kapítulo. ku hende no ta komprondé e Palabra di Dios, ora ku hende no ta komprondé Dios, hende ta tuma akshonnan robes. Wak kiko José a hasi aki. Mateo kapítulo unu versíkulo diesnuebe, I su esposo José, siendo un hòmber hustu ku no kier a pon'é na bèrgwensa, a pensa di bandon'é na sekreto. Beibel ta bisa ku José kier a bandon'é na sekreto, pasobra el a sali den estado, ya José a kuminsá pensa un otro kos. Anto José ta menti pa e no pone su kara na bèrgwensa, Wak, mi ta bai bandon'é den sekreto pa asina ei e piká aki keda tapá. Pa asina ei no trese brocha pa tur hende sa. Wak, awe mi tambe ke puntra bo algu. Ora un di nos su piká sali, wak, e ta bira un, un kiko? Un talk of the town. Ha? Tur hende ta wak, wak, no sta hustu. Laga nos tene un kos pasa chikí, pasobra nos tin, nos tin goso. Pa pasa hende nan bèrgwensa. Si un dia nan tende kuma kai lo mira kon hendenan lo gosa. Pasobra tin hende ku no ta hustu manera José. José ta tin un relacion ku Dios. I p'esei Beibel ta bisa José tabata un homber hustu. Siendo un homber hustu, Beibel ta rekonosé. Pasobra un homber hustu i muhernan hustu, ora un kai, E ta trata di resa p'e, e ta trata di karisi'é, e ta trata di yud'é, pero e hendenan ku ta inhustu ta kuminsá bèl telefòn, kuminsá bisa kiko, wak nan tin goso di mira otro kai. Pero Beibel ta bisa nos, for di e historia aki, ku Hose tabata un hòmber hustu, e no kier a pone Maria na bèrgwensa i el a pensa na bandon'é Den sekreto. Wak sumamente importante pa nos komprendé. Kiko mas, mi ruman? Dios su kamindanan no ta nos kamindanan. Mi ke pa bo komprendé ku tin bia bo ta resa na Señor, tin bia bo ta papia ku Dios, bo no ta kontesta. Bo sa dikon? Pasobra kaminda di Dios no ta ami ku bo su kaminda. Wak, Dios su kaminda ta diferente fe ami ku bo su kaminda. Wak por ta tin un persona awe meinta, wak bo ta reza na Señor, wak bontaña contesta, wak Dios no ta contesta bo, bo ta cuminsa pensa cos malu di Dios, pero awe meinta mi ke pa bo compronde cu Dios su caminda no ta bo caminda. Y ora nos a cansa di reza, anto hasta nos ta reza malu. Pasobra e kaminda di Dios no ta ami ku boso kaminda, ruman. Nos ta ei? Dios su pensamentunan no ta nos pensamentunan. Dios su pensamentu tabata ta pa Spiritu Santu konsibí Maria pa asina i Maria wòrdu sali na estado pa medio di Spiritu di Dios. Pero Hose ta tin otro un pensamentu. Anto einan bo ta bin komprondé, chikí, ku ami ku bo por resa na Dios, Dios no ta kontestá nos. Ami ku bo por papia ku Dios pa hopi dia, pa nos yunan, Dios no ta kontestá, pasobra e kaminda ei no ta di Dios. Wak, mi ke pa bo komprondé esei bon awe meinta, pasobra meimei di nos awe meinta tin e ta fadá di resa na Dios, pasobra Dios no ta komprondé, pero Dios tin su ora i Dios tin su momento. No fada, no kansa di resa na Dios. Pronto Dios lo kontestá nos. I mi ke bisa bo algu pa bo komprondé un desafio. Den e nuebe dianan aki Señor ta bai kontestá bo. Mateo capítulo unu, versículo binti Ke ta bisa? bintiun. Ma miéntras ku e tabata pensando esaki, ata un angel di Señor a paresé na dje den un soño, bisando, Hosé, yu di David, no tene miedu di tuma Maria komo bo esposa, pasobra loke a wòrdu konsebí den dje ta di Spiritu Santu. I e lo haña un yu hòmber i lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra ta e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Beibel ta bisa nos. Ku un ku un angel a bin revelá na Hosé e misterio. Wak, awe minta mi ke bisa bo algu, mi rumannan, pa ami ku bo komprondé Dios, nos mester skucha Su bos. Wak, Hosé a skucha bos di e angel. Wak, tin ora nos ta skucha bos, pero no ta tur bia ta bos di Dios. Bo sa koe? Si angel na mal tambe ta papia. Pero Jose ta tin discernimentu, pasobra Bijbel ta bisa ku Jose tabata un homber hustu, i ora ku e angel a bin i e angel a revelá na Jose e misterio ku ta Spiritu Santu a konsibí Maria, wak, mi ke bo por komprendé ku esaki ta un misterio. E lo hay un yu. I yama su nomber Hesus. Mi hermano, awe meinta mi ke bisa bo ku e historia ta un historia di realidat. Ku bèrdat Hesus a nanse na Bètlehèm. Un yu a nanse pa salba su pueblo for di su pikánan. Esaki ta un realidat. Wak, E nuebe dianan aki mester bira un realidat den nos bida. Wak, e no mester ta un tradishon. Wak, mi no ta bai pa mi skucha traditsi, ma bin pa mi komprendé Palabra di Dios. Anto ta importante pa bo komprendé esei, pasobra Beibel ta bisa na versíkulo 21, I e lo haña un yu hòmber, i lo bo duna e nòmber Hesus, Pasobra ta E ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Awor mi ta bisa bo algu importante. Mi rumannan, ora ku Maria a wòrdu konsibí pa Spiritu Santu, tabata un misterio. Pero awor bo ta mira un otro misterio, pasobra e yu skucha bon. E yu ku Maria ta bay haña ku nan yama su nòmber Hesus, e yu aki tambe ta un misterio. Pero solamente Beibel ta revelá nos e misterio ei. I p'esei ta importante ku ta bisa e ta salba su pueblo, pasobra su pueblo mester sa ta ken a nanse. Anto awe mainta, awe den e mainta aki, e ta importante pa ami ku bo sa ta ken a nanse. Pasobra wak, segun ku e mundu ta bai i e skuridat ta bini, wak, ta lanta gruponan di pensamentunan ku ta bisa ke yu ku a nanse ei ta un profeta. Wak ta nanse pensamentunan di gruponan mundialmente, mi ruman, ku ta bisa ku e yu ei ta igual ku Mohamed. Pero wak ta importante pa bo komprondé awe meinta ku e misterio ei, Beibel tin evidensia ku e yu ku a nanse ei ta Dios. E e drumi nos ta? Mi ruman wak e kosnan aki ta bai riba YouTube. Esei un saludo na nos ruman Boise. Nos ruman sa tin un kampaña ayá na seru di Papaya. Anto ora mi mira ribou kuantu persona ta mira e mensahenan aki. Segun ku ami ku bo ta sinta a drumi, anto e mensahe ta pasa riba nos kabes. Otronan den paisnan ya for ta apseptando drenta no ami ku bo ta keda for. Nos ta ei? Ruman, e koki ta serio. E koki tin kuenta iglesia, tin kuenta pastor e koki. E koki ta individual. Pa nos komprondé e propósito ku Dios tin pa nos. Anto ta bisa, E lo haña un yu i lo bo duna e nòmber Hesus, pasobra e ta esun ku lo salba su pueblo di su pikánan. Kiko mas importante, mi ruman? Beibel ta bisa ku un angel di Dios a paresé na Hosé pa revel'é e misterio, i Hosé mester a yama e yu Hesus. Kiko ta nifiká e nòmber Hesus? Hesus ta e nòmber griego pa Josué, kual ta nifiká Señor ta salba. Awe bo ta tene Yeshua, ah, Yeshua. Pero wak, bo mester sa ku el a bin pa salba su pueblo for di nan pikánan. Wak, bo por grita Yeshua, pero si bo no sa ku el a bin pa salba su pueblo for di su pikánan ta meskos. Bo mester sa e nifikashon di Hesus, ku el a bini pa hasi kiko? Pa salba su pueblo. Lon. Wak, mi ke pa bo komprondé ku Hesus a bini pa un propósito, pa e biba riba tera, wòrdu kologá na krus. El a sinta na man drechi di e Tata pa un rason, pa salba su pueblo for di su pikánan. Beibel ta bisa tambe ku Hesus ta Dios. Esaki ta un otro misterio. M'a bisa bo awor ei, e ta un misterio, skucha bon, pa nos bai terminá, e ta un misterio, pasobra tin hopi hende, mi ruman Claudette, hopi hende, hendenan ku ta bai misa, hendenan ku ta bai iglesia, No ta komprendé e misterio aki, apesar ku den Beibel ta bisa nos ku esun kananse ta Dios. E amen ta bon? Amen, amen. So bo tin duda? Amen. Nos mester tin evidensia. Seguridat kompleto. Nos mester tin evidensia. Ku Hesus ta Dios. I Beibel tin evidensia ku Hesus ta Dios. I un di e evidensianan nos ta haña den e buki di San Juan. Ke ta bisa, Mario? Na prinsipio tabata e Palabra. Evidensia! Kiko mas? I e Palabra tabata ku Dios. E Palabra tabata ku Dios. Kiko mas? I e Palabra Tabata Dios. Awe nos ta kibra e gritu di silensio. Nos ta kibra e misterio aki, pasobra esun ku a nanse aya na Bètlehèm ta Dios 100% hende, e ta 100% Dios. Kiko mas, mi ruman? E tabata na prinsipio ku Dios. Sí. I e Palabra a bira karni. Beibel ta bisa nos Ku na prinsipio ta na e Palabra, i e Palabra a bira karni. Wak, awe meinta m'a kibra tur e gritu, m'a kibra tur e monopolio ku Hesus ta un profeta. Pasobra Beibel ta bisa nos ku e Palabra a bira karni, el a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria. E so por a para laman, e so por a lanta morto, pasobra e ta Dios. Mi ta bisa rumannan ku skucha bon, e hendenan ku Dios ta bin prepará pa kaba e obra aki, esaki ta un parti di e mensahe ku ta bai lanta rabia den mundu. I esunnan ku ta bin prediká mester tin evidensia. Bo mester kere kos i pa medio di Bíblico, pa mi di fe, kere ku loke palabra di Dios ta bisa koe. Wak, mi no ta bai kon la sinansi, kon la bai den bario, mi ke ta, mi ta kere koe. Mi ta kere. I mi ta bisa rumannan un kos, skucha bon, p'esei Dios ta prepará nos tambe. Si bo no tin evidensia ku bo ta kere, bo ta bai wòrdu kitá i rayá for e kaminda. Pasobra pronto e skuridat ku ta bini na mundu ta bin ku tur e engañonan aki kombiná ku poder di enemigu pa kita bo fe i bisa bo si bo ta dispuesto pa muri pa entregá e fe ku bo tin. Ey, mi ruman, bo sa ku Dios ke papia ku nos, no? Importante, ruman. E Palabra bira karni. El a bira biba meimei di nos. Kiko mas, Mario? I e Palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria. Nos a mira su gloria. Wak, mi mira niun hende na mundu, mi mira niun pastor na mundu, mi mira niun iglesia na mundu manera e karakter di Hesus. Niun. Bosnan a mira su gloria. Kiko mas? Gloria manera di un unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. E tabata yen grasia i bèrdat. E tabata yen grasia i bèrdat. Wak, el a topa un muhé prostituta. Wak, un muhé ku tin mas amante. Awor mi ta puntra bo un kos, si bo ta sigui Hesus, Anto bai un prostituta. Kon bo trato ta kuné? Pero wak, mi ke bisa bo algu. Ora Hesus a haña e prostituta, wak, e di kuné, Wak, mi ta pordoná bo. Anto esunnan ku tabata akus'é, e di, Wak, mi ta skibi nan piká den tera. Dikon Beibel ta bisa nos pa nos no husga? Pero awe wak, nos ta husga, wak, nos ta papia, ta nos ke sa ku ta nos ta bon. Pero Beibel ta bisa nos, E ta yen di grasia i bèrdat. Esei ta Hesus. Wak, e tabata Dios. Wak, e tabata kura hende malu. Wak, e tabata, wak, mira aki ruman, ora Hesus tabata papia, tabata komo si fuera un melodia tabata zona den e sunan ku tabata skucha su bos. Den bos di Hesus tabatin melodia. Esei mi ke bo por komprondé, mi ruman. Kiko mas? Ta Hesus mes a krea tur kos. Wak, e mes un Hesus a krea tur kos. Wak kon Beibel ta bis'é. Juan kapítulo unu, versíkulo tres, Tur kos a bin na eksistensia pa medio di dje. Tur kos, Danny, a bin na eksistensia pa medio di ken? Pa medio di Hesus! Amen, amen. Hermano, boso no tende, no? Ta Hesus ku a kana riba tera ki ta krea tur kos. Pasobra e ta Dios. Amen. Beibel ta bisa, Na prinsipio Dios a krea e shelu i tera. Hesus a krea tur kos. Wak, mientras tanto e tabata kana na tera komo humano, te ta kreador di tur kos, di tur universo. Hesus! Awor bo ke bai studia ko? Mi ta wak ku ta bèrdat. Bo ta bai brua, bo ta sa si ta bai palu. Kere pa medio di fe. Un dia bo ta topa Hesus ei. I ora bo topa Hesus, e ora bo bai puntr'é. Pero no bai saka nun pastor, no bai saka nun iglesia, pasobra hende ta bruha bo. Kere pa medio di fe. Kere ku Hesus ta Dios. Bo ta ei? Kiko mas, mi ruman? I fuera Juan capítulo uno versículo diesocho, Ningun hende no a mira Dios nunca. E Yu unigénito, kende ta den skochi di e Tata, ta E a hasié konosí. Nun hende no a mira Dios. Ema, ken a mira Dios aki bou? Nun hende. Pero e Yu ta hasi nos konosí na dje. Ta men di, ora bo mira e Yu, bo a mira e Tata. Ora bo a mira e Tata, bo a mira e Yu. Wak ta pa bo komprondé ku den e skuridat den mundu ku ta biniendo, ta bai bòrdu pisá Ku Hesus ta un profeta, pasobra tin hendenan ku ta lanta iglesia ku ta kere ku Hesus ta un profeta. Bo sante ei? Pone bo fe riba un fundeshi solido. Pone nos fe riba un fundeshi solido. Kiko mas? Hesus i e Tata ta unu. Sí, kon e ta bis'é? Felipe a bis'é, Señor, mustra nos e Tata i esei tabata ta basta pa nos. Hesus a bis'é, Asina tantu tempu mi tabata serka boso i ainda bo no a konosé mi, Felipe? Esun ku a mira mi, a mira e Tata. Esun ku a mira mi, Hesus ta bisa, wak e baby ku a nase na Bètlehèm, wak e baby ei, E ta papia awor, pasobra E ta Dios. Awor E ta bisa Felipe, ku tabata un di Su disipelnan, Si bo a mira Ami, ta meskos bo a mira e Tata. Dikon? Pasobra Ami ku e Tata, Beibel ta bisa, nan ta un. Herman, un kos mi ta puntra, no? Ta kua Beibel e nan ta studia anto? Wak, e ta un misterio. Pero apesar ku e ta un misterio, Beibel ta revelá nos e bèrdat. Òf no, mama? Beibel ta mustra nos ku Hesus ta Dios. Wak, nos tin evidensianan bíbliko ku Hesus ta Dios. I awor mi ta bai duna bo e bunita kos. Den e siman aki, si berdaderamente bo kuminsá kere ku Hesus ta Dios i buta e otro diosnan un banda, kosnan lo bai sosodé den bo bida. Wak, awe mente si ta bo kasá ta bo Dios, si bo kere ku ta e ta trapa trese sèn, ku no ta Dios ta bendishon'é, bo tin un problema. Pasobra ta Dios ta bendishoná bo kasá, Pe por tin trabou pe trese sèn kas. P'esei bo tin ku buta Dios komo Dios i bo kasá na promé na di dos lugá. Bo tin ku buta tur kos na di dos lugá i pone Dios na promé. P'esei Beibel ta bisa esun ku stima yu, tata, mas ku nan ta digno. Bo ta ei? I awe meinta bo ta bai kas ku Hesus ta Dios. I bo ta kuminsá proklamá. I ora hendenan bin saka bo na bo kas, Wak ku e tèstnan duna nan evidensia. Pasobra wak, ora bo sigui bin, bo ta mira ora Hesus tabata kana, e tabata yama disípulonan, hendenan pa siguié, pa bisa e kosnan ku ta bèrdat di dje. Ku un di nan ta ku e ta Dios. Ku ora bo ta na bo kas, ku bo tende bon tardi, ku hendenan bisa ku Hesus ta un profeta, bo no ta bai kore skonde. Bo ta kohe bo Beibel i bo duna nan evidensia ku Hesus ta Dios. Pero mayoria di nos, nos ta skonde, nos tin miedu, pasobra nos no tin evidensia, nos no konoce palabra di Dios, nos a bira bai dor di misa. Ruman, nos mester tin evidensia riba e bèrdatnan di Beibel. Evidensia, ruman. E tèstnan aki no bo tin ku skibi nan. Ora e nan bin bo kas, ora bo topa e nan kab'é mará. Ku ta e religion di mas grandi na mundu. Ku ta bisa bo ku Hesus ta pareu ku Mohamed. Pa bo habri bo Beibel i bo mustra nan ku evidensia e tèstnan aki ku Hesus ta un Dios. Pasobra ora bo kab'é papia, e Spirit di Dios ta sigui traha riba mente di hendenan. No tene miedu. Dios ta yama disípulonan, hòmber i muhénan, ku por represent'é ku Palabra di Dios i bisa otronan ku Hesus ta Dios. Nos a terminá. Pero promé ku mi terminá mi ta bisa bo algu. Dios ta prepará un pueblo. Un pueblo ku tin evidensia riba su bèrdatnan. Si bo sigui bin, bo ta bai mira tres evidensia ku Hesus a pasa den dje den desierto, ku ta e tres evidensianan di mas fuerte pa e bida kristian. No ta importá den kua iglesia bo ta, no ta importá e koló ku bo tin, no importá di unda bo a bini, pero e tres evidensianan ei ta e tres barankanan, skucha bon, barankanan pa un fe firme, pa un fe sólido. Kiko mas? Ban dos tèst mas. Hesus lo lanta morto. Wak e mes un baby ku a nanse ei. E mes un baby, mi ruman. Ora ku el a kabi biba su bida riba tera, Beibel ta bisa nos ku ora ku Hesus ei ta bin bèk, si ami ku bo a muri den Hesus i den e promé resurekshon, nos lo tende Hesus su bos. Bo ke ta weke ku kita? Awor si bo kere kita un profeta ora yama bo no ta skucha. Ma wak e ku ta bi serio. Wak ku ta bi serio. Juan capítulo 5 versículo 28. Si. No straña boso di esaki, Aha. pasobra e ora lo yega den cual tur cu ta den graf lo tende su bos. No straña bosnan, Beibel ta bisa, wara un ratu pa estima. No straña bosnan, e ta bisa. Wak dikon e ta un kos straño. Wak e ta kos ku hende por komprondé. Wak e tambe ta un misterio. Hende no por komprondé e kos aki, ku ora Hesus ta bin riba e nubenan di sielu, el a grita Mario Soliano i lanta. I si Mario keda pa medio di fe den Hesus, Mario lo sali fi bin fe graf. No ta importa ki malesa bo tin, mi ruman. Wak si bo bai graf i bo muri. Pero si bo kere den Hesus, ku ta Dios, lo bo tene Su bos i E lo bisa abo den bo nomber, Lanta! I Beibel ta bisa lo bo tene Su bos. Oh, rumannan, mi bisa bo un kos. Mi ta bai tende bos di Hesus. Mi ta bai tende bos di Hesus. Mi no tin kunes ki hende pensa di mi. No ta importa ki hende laga sa. Loke mi ke ta. Mi ke ten fe den Hesus pa un dia si mi muri den graf, wak si e den e prome resurekshon lo mi tene set di Isidora lanta for di morto, lo mi reis bini for di morto. Pasobra Beibel ta bisa mi, No straña bosan, pasobra ta un kos straño di esaki. Pasobra e ora lo yega den kual ku tur ku ta den graf lo tende su bos. Awor skucha, e tèst no kaba. Algun pa bida eterna i algun lo lanta pa morto eterno. Hermano, nos, nos, nos mira que con no ta wega mas. Den ese que nos determinar para seguir Jesús. Den ese que nos determinar para seguir Jesús. Você mantém um, mantém um estudo dentro de aqui. Ku tiene apseptá Hesus, pero nan kombertí. Pero e siman aki ta un siman di kombershon. Ta un siman di kambio. Pasobra ora ku nos ta kore tras di almanan afó, pa nan bin loke Dios riba nan, boso nan tambe. So mi ta prepará un pueblo pa kumpli ku Revelashon diesocho versíkulo un. Mi hermano, loke ta pasa na Revelashon diesocho ta Poder di Spiritu Santu ta bai hasi e trabou pa medio di instrumento ku a entregá tur nan bida na Hesus. Hesus lo husga e mundu. Wak kon Hesus ta husga. Kiko ta bisa? Mateo kapitulo kapitulo bintisinko versikulo 31. Ma e ora ku e Yu di hende bini den su gloria. Ora ku e Yu di hende bin bèk. El a nanse na Bètlehèm. El a muri na krus. E sinta na un bandechi de trata i pronto e ta lanta i e ta bisa, Ta kumplí! I Beibel ta bisa nos, E ta bin abou ku miónes i miónes i miónes di angelnan. I Beibel tin registrá, Ma ora ku e Yu di hende bin den su gloria i tur e angelnan santu huntu kuné, i e ta bisa, e lo sinta Riba e trono di su gloria pa husga ami ku bo. Mi hermano, un dia lo bo mira Hesus kara kara. Un dia nos yega delante e tribunal di Hesus chikí. I ami tin ku duna kuenta na Hesus. I obviamente mi ke pa bo sa ku bo tin ku duna kuenta i rason na Hesus. Mi hermano, wak, un bia mas mi ta ripití, nos ta pará na rand di un katastrofa mundial. Dios ta yamando homber i muhernan pa prepará pa e skuridat ku ta bin tapa. Solamente esnan ku ta manera e lus. E lus ku ta lusa ku nos ta mira dianan aki, esun ku boso tur tin miedu di dje ora boso tende tokante di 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 aurora. Ku boso no pero boso tin miedu di aurora. No pero wak tende aurora ta e lus ku ta lusa den skuridat. Ora ku e mundu wòrdu tapá ku skuridat. Ami ku mester keda un lus. Nos ta ei. Soño ta kansa nos, no? Bringu'é. E enemigo tambe ta wak nos. No ke pa nos tende, no. Enemigo di no tende, no tende. Keda sinta sin, keda drumi sin, drumi na iglesia bai. Hesus ta pordoná piká. Mateo kapítulo nuebe versíkulo seis, Ma pa boso sa ku e Yu di hende tin outoridat riba tera pa pordoná piká. Beibel ta bisa nos ku Hesus so por pordoná piká. No tin nun hende ku por pordoná bo. Wak, mi ke pa bo komprondé ku pastor Jansen ta mi amigu, pero mi por bai konfesá serka dje. Pasobra e ta un hende meskos ku mi, pasobra e tambe tin ku konfesá serka Dios. Wak, Beibel ta bisa nos ku Hesus so por pordoná piká. I p'esei bo tin ku komprondé ku e siman aki ta un siman pa nos bai dilanti Hesus. I p'esei mi ta bai hasi un yamada pa nos pone nos pikánan dilanti Hesus. Wak, mi ke pa bo komprondé awe meinta ku meimei di nos tin hende ku ta kana den dos kaminda. Wak, meimei di nos ku no ta konsagrá. Meimei di nos tin esnan ku no arepentí, i p'esei Beibel ta bisa nos, i p'esei Beibel a yama nos pa asina nos bin entregá, pa ora ku e Spiritu di Dios ta bai baha, pa nos risibí e Spiritu pa kaba e obra. Ora nos ta den e kasnan, nos mester bringa mas pa nan bin. Pasobra Spiritu di Dios ta bai hasi e trabou. No ta mester bai prenta invitashon, pasobra Dios mes ta bai hasi e trabou. Solamente riba esnan ku entregá nan bida kompletamente na Hesus. Ma ami ke. Mi ke, ruman. Bo sa, ruman, ami terminá mi ta konta bo algu, un testimonio di mi mes. Ta sirbi Señor. Ku Dios hasi algu ku mi, ku mi mester para ketu. A bira malu, ruman, pa un propósito. Hopi di nos no ta kere ku parti di komementu e ta esensial pa salbashon. Sea bo kere òf no. E ta bisa esnan ku ta spera bini di ta kompletamente reformá den nan sistema di kome i bebe. Dios a forsa mi, skucha bon, forsa mi bai einan, forsa mi bai kuminsá atendé ku mi sistema di kome i bebe. Su manera mi ta bai ei, mas mi ta prediká mi por a salba. Ma un bai tin grandi ora mi camisa nan no ke sera mi por sera mi p'e no no pa shelu ora Dios di no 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 bo ta bai drumi bai cama mi ta bai drumi wak shelu mi ta muri mama keda casi un semana na cama wak shelu mi sa bira flaco toch dame antibiotica mi no ta nada mi sa consagra mi mes. I debe ta entrega e mes Hesus. Bin komprondé ku Dios tin un plan pa mi bida. Mi ruman, mi mente bo ta komprondé ku Dios tin un plan pa bo bida? Bo ta komprondé ke kosnan ku ta pasa den Dios ta hasié pa buska bo? Hermano, no ta tempo pa nos hunga iglesia mas. Ta tempo pa nos tuma cos na serio. Ta na tempo pa nos comprende boluntad di Dios. Nos bay termina. Y mi ta bay haci un yamada. Un yamada hopi serio. Un yamada pa nos entregá tur kos na Hesus. Di un persona linda. No importa den ki bo ta pasa, bo ke bisa Señor, Señor mi ta dispuesto pa mi entrega tur kos na bo. Mi ruman mi ke bisa bo mas determina. Mas determina pa sigui Jesus. No un dia manan ta bay cana. No wak e ora ora ki despues. Ora bay cana ruman, no bay cana mi so. Ora bin cas ruman, ma cana. Tabata swak swak. Pero mira cielo ta seis ora, mira cielo, Señor. Nam un chance. Señor a nam un chance. A mi ta bisa nos ku Señor. No kana mas den dos camino, hermano. Cuanto di nos a mi ta bisa Señor, mi ke entrega mi mes completamente na bo. Nan ta para. Nos bai canta cantica te. Y pastor a ministra bini dilanti pa nos tin un oracion di consagracion. Un oracion pa entrega di nobo. A bisa bo hopi biaha caba bo bini na un strema os. Un nubia scur riba e mundo. Solamente cu nos tin luz. Nos por. por keda sendé. Nos bai kanta. Despues di kantika, esnan ku ta interesá di tin un orashon spesial, bini trono di grasia. Pasobra ta bira un orashon di konsagrashon. Laga nos kanta.